Reka uzi urutwe rukunaniye. Je mpagarike kwiga, hagarika wewe. Rero hari ibanga abantu mutazi: iyo abantu bageze muri Amerika bakora nk'imitima, bakora nk'ibimashini. Urumva, ku mwanya, ku isegonde, baba barimwo barakora. Ivyo bibazo vyo kumbaza ko mufungura canke mudafungura, nagiye nimukanye imbabura, amasafuriya nayatwaye. Mbe ndakubaza, ntaraza muri runo rugo, mwe n'umuhungu wawe ntimwafungura? Yuvena, Yuvenali! Ko ngo iki? We, sinabwiye ko atanu namwe wemerewe kwijana utari kumwe? Uja hehe wowe? Urazi iyo uja? Kwanza ugenda n'amaguru? Urazi imodoka wewe? Je siri mudaharira na wewe. Genda witegure tugende. Urabona, karibu. Hama uri mu rurunkwere wanje, uruwase ndacyagukwesha kizimu. Uri mwiza, mwana wanje. Umviriza wagahungu, ndakubwire: jewe ngaha naje kubaka, sinaje kuba imfungwa. Ushaka kundeka nkasohoka nkagenda. Ahubwo nta makuru ufise. Iyo waba ufise n'ubwenge, wari kubaza mugenzi wawe ari indani. Kandi umenye ibiba niyo buzima budashira. Kandi ikindi naco womenya, je umugore muri runo rugo, hari ibintu bimwe mudashobora kumbwira ko uri umuramukazi wanje n'umugabo w'iwanje. Ntegerezwa gusoma Bible, ni uburenganzira bwanje. Ariko uwo kwanga ko umukobwa wiwe yorongorwa n'umunyamerika ninde? Ryo shano! Umviriza nkubwire, ntazosubira kuza nsanga ngaha yagiye, kazoca gahera. Urazi uko akazi kama gahera? Abakozi bo ngaha mu nzu bakoze amakosa, urazi ko gahera? Urabizi neza, kazoca gahera. Ntuburanyasamakwe kene kakanaguzwa. Haheze umwanya ungana iki yagiye? Basha, tuzokwa mu madorari. Amadorari? Reka da! Ahubwo je nkeneye amarundi. Ayo madorari nayo nizi kuva nakabayo, sinzi ni dorari ngo risa gute. Wibaza ko hari uwundi muntu ashobora kuronka amahera nkarya? Ibyo ndakubwiye rero nibyo. Nezerwa mufise mukazana wo mustare dadi, eh? Umuhungu, uraraba neza, uzohava wibuka gutora ingegene imisuri yagurutse. Sa none ibyo bintu biga ntibishoboka.